Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na maringanan i nagori atas. Bani bod ni ari on Tuhan, martarima kasih do hanami hu Bamu, boi hanami martumpu inang i rumah panumbahan-Mu on Tuhan. Ai ma na sihol uhur nami laho manangihon hata-Mu. Tuhan, Bapa nami na maringanan i nagori atas, idilo hanami Ham hadir i tongah-tongah nami Tuhan. Bukai Ham labah pikiran nami, urasi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami Tuhan manangihon hata-Mu, anjaha boi ipakeikon hanami bani haganupan sidompakkon hanami bani siganup ari. Tuhan, marsahap do Ham, domma sirsir hanami manangihon Ham. Sadar hanami Tuhan, hanami jolma na galek. Bahat do hahurangan nami, halani dosa nami i lobei-Mu. Parlobei ma in Tuhan sasap Ham, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na sihol bere-Mu hubannami marsada-sada. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, hanami marsombah hu lobei-Mu. Amen. Hita haganupan inang, teks ambilan PA Wanita bani sadari on ibuat humbani Johannes 6 bindu 1, ulangi, Johannes 6 ayat 1 das hubani ayat 15. Jadi, halani ganjang do ambilan on, jadi au boi mambasahon ayat na parlobei, nasiam selanjutni marsiganti-gantian hita. Itamui Jesus 5000 halak. Dob salpu ai, itipari Jesus ma tao Galilea, ai ma tao Tiberias. Boi do halak halani Jadi takup ma Jesus hu dolog, laho hundul hujai rap pakon susianNi. Sanggah mangkawah Jesus, anjaha idah roh buei halak lobeiNi, jadi nini ma dompak si Pilipus, "Hunja ma bolionta ruti, ase mangan sidea in?" Tapi ihatahon sonai, na laho, ai ibotoh do aha na nini. Ibalosi si Pilipus ma Ia, "Harga 200 dinar pe ruti seng sungkup bani sidea, ase ganup sidea manjalo otik bei." Jadi marbalos ma bani sanap, "Adong do ijon sada dakdanak, na mamboan lima ruti pakon dua dengke, tapi sadia ma in bani nasain buei?" Adong do. Ase ibuat Jesus ma ruti ai, anjaha dob ihatahon tarima kasih, ipamberei ma bani na hundul ai, anjaha sonai do homa dengke ai, atap sadia ninuhur ni sidea. Ase dob bosur sidea, patupa hanima ma teba-teba ni, ase ulang toya. Jadi ipatupa sidea ma, anjaha adong do 12 patei teba-teba humbani na lima ruti ai, na so bois na mangan ai. Ase dob ididah buei ai tanda. ni sidea ma, tongon do. Dob ibotoh Jesus, na sihol roh sidea manangkapsi, laho pabangkitkonsi gabe raja. Jadi surut ma sahalak si hu dolok, ai ma dasni. Jadi, salom ma banta haganupan, Inang. Salom. Bani perikop ambilan PA bani sadari on, sebagai tema ijon, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Janah tujuan ni perikopta on, agar kaum perempuan tetap kuat dan tidak khawatir dalam apa pun, sebab tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Jadi memang, terlebih hubani hita inang, kata mustahil, tidak ada yang tidak mungkin. Ya, tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Pasti. Paima hita masuk hubani tema ambilanta on, tentu na porlu ibotoh hita bani perikop on na parlobei ai ma, apa kira-kira yang dikatakan di sana tentang Yesus? Siapakah Yesus? Ase itandai hita ma lobei Jesus ai ise. Jadi setelah kita baca nang nokkan ai bani perikop ambilanta on, bahat do halongangan na ibahen Jesus. Ya, pamalumkon halak na boritan, janah nini ijon halak na marsitaronon pe boi do ibere Tuhan hubani jalan keluar. Lang pitah halak boritan. Selanjutnya, nokkan ai bani teks perikopta bani sadari on, bayangkon hita halak na lohean. Anggo ibayangkon hita sonaha ma anggo kondisi hita lohean. Apa yang kita bayangkan, Inang, kalau kita lohean? Tentu pikiranta pe kurang, boi do emosi. Anggo i dalan-dalan idah hita halani lapar, halani botok sajongkal on, merampok. Jadi pikiran pe kurang waras anggo lohean. Ai ma secara kedagingan, tapi bisa berefek ke jiwa kita. Marah. Parsahapkon halak pe hita halani lohean hita marah, emosi. Jadi idah hita ijon lohean secara jasmani. Anggo ijon, susian, jolma simbuai ai, lohean sidea, halani sidea mangirikkon Jesus, halani bahat ididah ni sidea halongangan na ibahen Jesus. Jadi lambin bahat, lambin bahat sidea mangirikkon Jesus. Jadi hita haganupan, jadi anggo ibotoh hita, anggo roti, pasar-pasar ai pe boi roti, bahat do roti, boi do boli hita. Tapi roti itu hanya mengenyangkan jasmani kita. Hanya mengenyangkan jasmani kita. Ya, tapi anggo ruti hagoluhan, yang dimaksud di sini roti hagoluhan, ai ma Jesus sendiri. Ya, Jesus sendiri, ruti hagoluhan. Ya, ija ma iperoleh hita ruti hagoluhan? Ya, songon on ma, pertubuhan, pertubuhan wanita, ibadah-ibadah. Ya, bisa mengenyangkan rohani kita, menenangkan jiwa kita, sehingga kita merasa damai. Ya, kalau hanya isi perut kita, perut kita ini kenyang, rohani kita lapar, ya, ai kurang seimbang. Jadi yang kurang seimbang, holi boi ma terjadi ijai menyimpang, perilaku menyimpang. Misalnya seseorang bahat do adong, aha pe adong bani. Tapi mau beli apa saja ada. Bahagia. Tapi halani tidak ada keseimbangan rohani dengan jasmani, menjadi perilaku menyimpang. Menggunakan obat terlarang, ididah hita sonari kan, menggunakan obat terlarang, ai ma ulang seimbang. Tapi anggo seimbang, dua do ijon. Jadi, jangan. Anggo adong na kira-kira lalu menyimpang, jangan. Adong dua ijai jawabanni. Jadi, haganupan bapa, inang, haganupan na tubuh bani panorang. Jadi, bani perikopta bot ni ari on, ibagas Evangelium Johannes menekankan na itokankon ijai, ise sasintongni Jesus ai. Ibotoh hita bahwa Jesus segambar dengan kita. Ya, kita dijadikan Tuhan itu segambar dengan Dia. Tapi ada tapinya, ma. Anggo Jesus ai, ya, Mesias berkuasa bani haganupan tanoh on. Ya, berkuasa. Anggo kita kan terbatas do kuasa. Kuasa kita memang terbatas. Tapi anggo Jesus ai, haganupan dunia on pakon haganupan isini isarihon Naibata do. Ya, dipelihara Tuhan haganupan kita. Mulai dari penciptaan sampai dong dunia on, sampai sonari, sampai selama-lamanya. Maha kuasa, berkuasa do. Bahkan goluhta on, napas kehidupan kita, Tuhan yang tahu. Kita nggak tahu apa yang terjadi 5 menit lagi, besok, lusa, setahun lagi, kita nggak tahu. Ai ma rahasia Tuhan. Jadi hita haganupan, nini ijon bani Pilipi 4 ayat 13, nini Tuhan, haganupan do tarhorjahon ahu, ya, marhitei Ia do na mampargogohi ahu. Terlebih bani panorang on, bapa inang, ibotoh hita sonaha na terjadi di bagian bumi di dunia ini, di belahan bumi di dunia ini. Ya, sedikit ya, inang. Sonari kan ada peristiwa, ya, ada peristiwa dan semua manusia ciptaan Tuhan yang ada di dunia ini sekarang sedang berperang. Tapi kita berperang bukan melawan tentara. Kita berperang bukan melawan penjajah. Kita bukan berperang dengan alat nuklir misalnya. Bukan. Tapi nini ijon, inang, kita berperang tanpa batas. Nggak tahu kita batas-batas kita di mana, di mana kawan kita berperang. Nggak tahu, lang taridah. Lang taridah. Jadi nini ijon, haganupan iserang. Anak-anak, ibu-ibu, bapak-bapak, penjahat, orang baik, pejabat, baik lapisan paling bawah, haganupan do iserang. Tanpa pandang bulu. Jadi, menyerahkah kita bani situasi pandemi sonon? Apakah kita tidak beribadah? Apakah kita tidak lagi bersilaturahmi dengan keluarga kita? Kita menyerah. Apakah kita egois? Apakah kita membiarkan saudara kita yang boleh dikatakan ya kadang-kadang dalam keadaan menderita, kita biarkan? On ma saat on tantangan hubanta, inang, masa pandemi on. Tapi kita butuh tindakan. sesuai dengan anjuran pemerintah yang berwenang. Gampang-gampang sulit do on. Anggo kita ra patuh hubani aturan yang berwenang, ya, menjalankan apa, protokol kesehatan, ya, ai ma tindakan disiplin, jaga jarak, senang beribadah kita, tapi kita jaga jarak. Jadi seolah-olah kita dengan teman kita pun sama-sama mencurigai. Jadi nggak percaya diri. Jadi sana satu, ijai sada, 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 sada. Jadi nggak ada lagi kebersamaan. Jadi memang betul-betul berperang. Rindu kita masa-masa yang dulu, masa-masa i huta kita bersama keluarga kita bertahun baru, bersilaturahmi. Anggo songon tahun baru pe kita i rumah. I rumah mangalap kita haganupan bahatan i rumah. Ini betul-betul berperang kita. Jadi selanjutnya, nongkan ai kita butuh tindakan kolektif, ya, disiplin, jaga jarak, jaga kebersihan. Ya. Age pe bahat tantangan, kita jangan manja. Ya, kita jangan manja. Kita tetap hidup. Ulang songon ai hidup dengan roti. Roti itu hanya mengenangkan jiwa, mengenangkan tubuh jasmani. Tapi mari kita hidup mendengar firman Tuhan. Ya, kalau hanya ini kita kenyangkan dengan roti, kita tidak ada mendengar firman Tuhan, tidak ada keseimbangan, mandolei ma hita. Lapar. Bagaimana orang lapar? Hurleh, boritan, stres, tidak berdaya. Lang ra ia beraktivitas, bodoh. Tapi kita jangan menyerah, kita jangan manja. Kita harus kuat. Ini harus kita lawan. Ya, kita harus lawan dan mari kita patuhi. Anggo patuh kita hubani aturan, jaga kebersihan, bermasker. Ini kan yang baik diperintahkan kepada kita. Tapi memang adong do jolma na vokal, melawan do ia. Membenarkan diri, selalu membela dirinya, seolah-olah dia yang pintar, seolah-olah dia yang kuat segalanya. Nah, jadi nini ijon, kita harus bisa hidup mendengar firman Tuhan, anjaha patuh hubani aturan. Jadi mari kita ikuti prokes untuk melawan, ya, melawan kurva, kurva COVID yang tadinya sudah memuncak, akhirnya pelan-pelan, pelan-pelan bisa datar, rata, balik menjadi nol, kita pulih seperti semula. Jadi kita haganupan Bapak Inang, Bapak Inang, terus Bapak Inang, ya, kita haganupan Inang, bani situasi pandemi sonon, kan daerah-daerah ada zona merah, ada zona hitam, ada zona hijau. Tapi anggo roh kita hubani Jesus, nongkan ai isarihon do kita. Apapun masalah kita, halani pandemi on, misalnya halani ekonomi, misalnya kita kan lapisan paling bawah ini yang paling merasakan. Anggo sidea na kelompok-kelompok atas ai, pengusaha, pejabat, enggak dirasakan. Anggo hita berdampak. Niombahta udah berapa ya? Udah ada setahun lebih tidak bersekolah ya. Hanya apa aja, pakai metode daring. Macam mana? Kadang-kadang kita tuh bagaimana? Selaku kita orang tua, kan bingung. Ya, tapi syukurlah alat elektronik canggih sonari on, kita syukurilah. Ya, masih bisa diatasi. Tapi martonggo ma hita hubani Tuhan, ase boi pandemi on berlalu, tapi porsaya kita hubani Tuhan, Isarihon Tuhan do hita, songon nokkan ai, 5000 halak. Buei ni ibere Jesus mangan. Ya, 5000. Kalau kita hitung nang per kepala 5000, anggo hita na hadir an lang adong 20 mungkin on. Tapi Jesus mambere mangan 5000 halak. Jadi inang hita haganupan, pitah dengan persediaan yang sangat terbatas. Pitah nini ijon lima roti dua deke. Hanya dengan lima roti dua deke. Jadi ijon ihatahon nini sanggah mangkawah, ayat 5 nang, sanggah mangkawah Jesus anjaha ididah roh buei ni halak hu lobeini, jadi nini ma dompak si Pilipus, juak-juak ni Tuhan ini, susian ni Yesus, hunja ma bolionta roti ase mangan sidea in? Jadi bani ayat 6 jelas ihatahon, tapi ihatahon pe sonai, na laho manlajousi do, manlajou ise? Susian nai. Harani ijon ididah hita ada fakta. Apa itu faktanya nang? Si Pilipus berbeda do sidea pakon Andreas, apatis do ia mangidah Jesus. Lang porsaya ia. Dia tidak yakin melihat Jesus. Ya, jadi kita berlogika di si Pilipus on. Apa logika? Dia mangali-ngali. Ididah hita bani ayat 7 nang, ibalosi si Pilipus ma ia, harga 200 dinar pe ruti seng sukup bani sidea, ase ganup sidea manjalo otik be. Dibatasi, domma diukur kemampuan Yesus. Jadi, ai ma na sihol ipataridahkon Yesus halongangan hubani susian ni ai pakon halak simbuei ai. Janah selanjutni inang, jadi marbalos ma hubani sahalak humbani susian ni ai, ai ma si Andreas. Nah, si Andreas on, anggi ni si Simon. Nini ido, ajo adong do ijon sada dakdanak na mamboan lima ruti pakon dua deke. Tapi sadia ma in bani na sain buei? Apatis do ia, tidak yakin. Tapi bani ayat 10, tapi nini Jesus ma, hatahon hanima ma hundul jolma in, diperintahkan duduk, duduk semua. Karena Yesus punya rencana akan memberi makan simbuei ai, na 5000 halak ai. Ya, adong do bolak sapalan ijai. Apa itu sapalan? Mana kurang tahu. Sapalan di apa? Oh, jadi disuruh ma hundul. Jadi adong do bolak ni sapalan ijai, gabe hundul ma dalahi ijai hira-hira 5000 halak buei in. Bukan tanggung ya? 5000 halak. Tapi apa yang terjadi? Ase ibuat Jesus ma ruti ai, anjaha dob ihatahon tarima kasih, ipamberei ma bani na hundul ai, anjaha sonai do homa deke ai, atap sadiha nina, berarti sepuas. Sepuas, tidak ada yang kurang. Luar biasa. Ya, jadi apa yang kita perhitungkan, apa yang kita rencanakan, jauh berbeda dengan yang direncanakan Tuhan. Antara jauh bumi dan langit. Jadi, ididah hita ijon inang bani ayat 13. Jadi ipatupu sidea ma, setelah selesai makan, inang. Jadi ipatupu sidea ma anjaha adong do 12 batei teba-teba. Artinya makanan itu bersisa. Jadi, na ibuat kita kesimpulan ijon, ya, ai ma kuasa ni Tuhan. Tidak bisa kita ukur. Ya, terlebih bani goluhta das hubani sadari on. Anggo, nggak apa-apa sedikit melihat kesaksianku ya. Au teringat masa-masa lalu ketika baru-baru berumah tangga kan. Sonaha ma anggo baru-baru berumah tangga. Ya, anggo masa ai, au berusia berumah tangga 21 tahun, gaji hanya 16.000. Ya, lahir ma niombah. Boleh dikatakan, nah, waktu anak kita lahir bayi, boleh dikatakan pakaiannya itu hanya, katakanlah, selebar sapu tangan kan. Otik do ai kan anggo iboli hita pakaian kan apa, bakal paja ai, otik do. Tapi ididah hita kuasa Tuhan. Banta haganupan das bani panorangan itu, pengalaman kita pe pasti serupa. Ya, piga niombahta. Anggo hitung-hitungi kita, penghasilan kita, makan kita, uang sekolah anak kita, keperluan, belum pesta, belum bersosial, belum ini, ini, ini semua, banyak dan lain-lain. Apalagi situasi sonari on, horja pe payah. Tapi haganupan das bani panorang on, isarihon Naibata do hita. Bahkan kesehatanta, kehidupanta, nyawa kita sekalian masih diberikannya kepada kita. Udara. Naha ma anggo bayangkon hita anggo halak na opname ruang ICU ai. Oksigen an pe bayar, sada borngin ya berjuta mungkin. Jadi kita sehat, bebas menghirup udara segar. Isarihon Naibata do hita. Pakon haganupan keluargata, niombahta. Haganupan, tidak ada yang terlantar. Kita bayangkan aja, burung yang berterbangan di udara, mereka juga semuanya makan. Ya, haganupan na itumpa Naibata, isarihon do haganup. Tidak ada yang terkecuali, terkecuali kita, macam mana ya, pasrah. Kita berdoa dan bekerja. Ya, jadi on jadi bani ringkotta on ipatuduhkon Jesus bahwa sari do Ia bani jolma, janah mangasup do Ia laho mangurupi jolma atau yang dalam keadaan situasi apapun, situasi apapun, asal ulang lupa adakan selalu komunikasi dengan Tuhan. Jangan kita diam. Bagaimana komunikasi dengan Tuhan? Lewat doa-doa kita. Ya, jadi kan kita bebas do martonggo, lang adong larangan. I rumahta, i rumah ibadah, i partumpuan, i partonggoan, sonon bebas do beribadah. Jadi kita bersyukur kita punya Yesus yang selalu sari hubanta, memelihara kita mulai dari dahulu kala, sekarang, sampai selama-lamanya. Bahkan Tuhan telah persiapkan surga hasonangan hubanta haganupan. Jadi, tapi ada kendalanya nang, tapi gati do, hita jolma on do. Kita kadang-kadang seperti susian Tuhan Yesus tadi, menganggap kita ini yang bijak, kita ini yang pintar, selalu mengukur, selalu menghitung-hitung. Padahal rencana Tuhan, Tuhan yang mencukupkan songon tonggota ai, kan, berikanlah pada hari ini makanan kami yang secukupnya, secukupnya. Tapi kita nggak yakin sama doa kita itu. Ya, kita lupa. Padahal itu udah doa kita. Kita imani itu secukupnya. Memang kadang-kadang anggo hita pada umumni, Batak pada umumni secukupnya. Jadi aturannya kalau ada pun beras kita sekilo di situ, aturannya kan udah cukup untuk satu hari ini. Tapi mau kita lima karung, itu serakah gitu. Jadi terima kasih ma hubani Tuhan. Janah rangkaian peristiwa ini, Yesus mengundang kita agar kita setiap apapun yang kita hadapi di dalam hidup kita, kita imani Yesus Maha Kuasa, Yesus mampu memberikan Apa yang kita butuhkan lewat doa-doa kita? Seturut dengan kehendak-Nya. Doa kita itu kadang kan ada tiga jenis kan doa kita. Kadang dijawab Tuhan langsung. Kadang ulang lobei. Karena salah kau pergunakan nanti, korupsi kau nanti. Kau mementingkan dirimu nanti, korupsi, jangan kau ke sana. Ada lagi jawaban doa satu lagi, sabar ya. Jadi na ijawab tonggo. Apa yang diberikan Tuhan kepada kita, itulah yang terbaik. Bukan kehendakku yang terjadi, kehendak-Mu lah yang terjadi. Jadi, ai ma kira-kira sebagai lagi ya, Mang. Tadi di sini temanya tadi tidak ada yang mustahil bagi Allah. Ya. Selalu apa yang direncanakan Tuhan terjadi, tapi semuanya untuk terbaik kepada kita. Yang tidak baik kepada kita tidak dikasih. Jangan tujuan, ya, perikopon mengenai agar kaum perempuan tetap kuat dan tidak khawatir. Ya. Sonang anggo khawatir, modom pe lang boi bahagia, ketakutan, karena tidak damai di hati. Jadi ipangindo hanami ibani PA-ta sadari on, ase jangan lagi khawatir kita, nang bisa kita sakit jantung kalau kita khawatir. Mabiar lalap, serba kurang lalap, tidak berkecukupan. Jadi ada sedikit ya, aku cari dulu. Ini sonon. Merasa kekurangan itu, ada yang merasa kekurangan walaupun dia sudah berkecukupan. Jadi sikap khawatir itu adalah sikap yang rakus. Ya, sikap yang rakus dan tetap merasa berkekurangan apa pun yang dimilikinya. Jadi, halani hita domma manangar hata ni Tuhan, mudah-mudahan sifat kita yang khawatir itu terkikis sehingga kita merasa damai bersama Tuhan. Jadi, aku mbak pandingangi, nah, jadi ada lagu, biar kita dengar dulu sebentar. Ganti. Anggo boi pintar mandoding, ikutkon kita, terdengar nah. Cuma mana itu? Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang. Kau bertindak, hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga, ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Tuhan, tak ada yang mustahil bagi Tuhan, tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Amen. Pasada. Amen. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Bapa nami na maringanan i nagori atas. Tarima kasih Tuhan, ihatahon hanami hu Bamu. Mangahap hanami hadir do Ham i tongah-tongah nami. Janah jadi inang yang penuh damai di dalam kehidupan kami oleh karena kuasa Tuhan. Tuhan yang menopang kehidupan kami, dan Tuhan juga yang memberikan kepada kami kehidupan. Oleh sebab itu, pada sore hari ini, Tuhan, martarima kasih hanami hu Bamu, halani sari do Ham bani goluh nami siganup hari, janah boi hanami gabe inang na porsaya hu Bamu, anjaha berpengharapan, sehingga boi hanami mandalani ari-ari goluh nami untuk padohorkon diri nami hu Bamu, anjaha ibotoh hanami markuasa do Ham Tuhan bani ganup jolma na domma itopang-Mu Tuhan. Malas uhur nami Tuhan bani panorang on. Boi hanami manangar hata-Mu, anjaha sehat hanami, anjaha tongkin nari Tuhan, laho mulak do hanami hu rumah nami. Ham ma manghasomani hanami i pardalanan. Padoh Ham sagala mara bahaya, ase boi hanami pajumpah pakon keluarga masing-masing Tuhan. Janah bani borhat ni ari on Tuhan martonggo hanami, itonggohon hanami homa niombah kuria on. Ai ma Dohar Pen Pardede, sonai homa Abednego Haloho, ididah Ham Tuhan tibamuan sidea i rumah sakit bani borhat ni ari on. Janah itonggohon hanami Tuhan jika lurus ibanami. Janah ia pe Tuhan ibagas pemulihan. Anjaha Ham ma manjolom paruhuran ni sidea, ase porsaya sidea hu Bamu, bahwa rencana-Mu adalah rencana kebaikan buat mereka. Tuhan mampu mengangkat penyakit yang ada pada tubuh mereka, sehingga sidea boi pulih, anjaha boi sidea mulak Tuhan bergabung hubani keluarga ibagas malas ni uhur, sonai haganupan keluarga pe. Ham ma mambere pikiran, ase boi ibagas kesabaran sidea haganupan, janah porsaya hu Bamu bahwa rencana Tuhan adalah rencana untuk kebaikan, janah pamalum Ham do sidea Tuhan. Janah selanjutni pe martonggo hanami hu Bamu Tuhan, Bani sonari on Tuhan, kuriamu ibagas pusok ni uhur, ai ma halani parlobei idilo Ham Bapa Hermanus Saragih hu lambungmu. Selaku jolma hanami Tuhan pusok ni uhur, hamangkuan do hanami sonai age terlebih keluarga. Halani in Tuhan ibotoh hanami, Ham do pangapoh na tarsulur, ase apohi Ham ma haganupan keluarga tinading ni Bapa. Ase boi sidea Tuhan padohorkon dirini hu Bamu anjaha tetap ibagas damei na humbamu, dapat kesabaran, boi sabar sidea bani mandompakkon sitaronon. Tuhan, bahat do namin silaho tonggohonon nami, terlebih Tuhan rencana-rencana kuriamu, program na laho ilaksanahon kuriamu, ase marpasu-pasu Ham Tuhan, ase boi haganupan boi mardalan seturut pakon rencana. Tuhan, bani buat ni ari on, sadar do hanami, hanami manusia kurang sempurna, bahat do kekurangan nami. Roh hanami unduk marsombah hu lobeimu Tuhan. Ase haganupan dosa pelanggaran nami, parlobei ma isasap Ham, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na sihol ope sibereonmu bannami marsada-sada. Ibagas goran Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihopkop hanami, hanami marsombah martonggo hu Bamu. Amen.